Duhdawtmi zumtu unau pawl, in dam cio maw? Rundamnak thu kan rak hlawm aw pei. Pathian in leilungpi a sersiam tikah duhdawtnak thawn a khatmi, a famkimmi in a sersiam. Semtirnak bung 1 cang 31nak kan zoh si le cu Pathian a sersiammi pawl a zoh tikah a ṭha tuk tiah a rak timi si. Sihmanhsehlaw cuih sersiammi cu sualnak ih ruangah Semtirnak bung 3 sungah cun sualnak leilungpi a luh tikah cu a tlusemi leilungpi ah a cang ih, cuih a tlusemi leilungpi cu a kekkuaimi, camsiatmi leilungpi ah a cang. Ṭah aihramnak le ninghan riahsiatnak hlir ih a khatmi leilungpi ah a cang. Cuih leilungpi sungah kan um tikah hin mi tampi cun fimnak in luatnak an hawl. Ka fim ka thiam a si le hi harsatnak, ninghan riahsiatnak ram ihsin ka luat ding an ti. Cun ṭhenkhat in lennak in an hawl. Sumpai cu zat kha zat ka neih a si le cu ka nun a nuam ding, ka hna a ngam ding an ti. Cun ṭhenkhat in hminthannak le maw, ṭhenkhat cun ṭhatnak in thil ṭha an tuah ciamco ih cumi in luat an tum. Ṭhenkhat cun biaknak lamah teima zetin an zuam ih cutiin a kekkuaimi leilungpi ihsi nun hnangamnak lungawi aipuannak kha hawl an rak tum ṭheu. Sihmanhsehlaw Rom bung 3 cang 23nak ah cun kan zate misual kan si, Pathian sunlawinak kan co ban lo a ti. Rom bung 3 cang 23nak ah cun sualnak ih hlawhman cu thihnak a si a ti. Curuangah ziangtikawng zongin minung sinak in phunphun in kan zuam rero khalah kan comi covo cu thihnak a si. Curuangah hi pawl kan tuah rero ih kan zuam rero nain zianghman luatnak kan ngah thei lo tikah kan thin a har deuhdeuh, kan pilthuk deuhdeuh, kan buai deuhdeuh. Cutikah cu zu le sa le rittheih thil le silivai phunphun ah siseh, cun nu le pa sualnak ah siseh, kan tlak vivo, kan tlak thuh vivonak san a si. Sihmanhsehlaw cuti misual kan si cingin Pathian in in duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun kan hrangah in pek ih kan ṭhatnak ruangah si lo, kan tuahnak ruangah si lo ih, Pathian ih zaangfahnak liauliau ruangah hin kan hrangah rundamnak in tuahsak Fapa Jesuh Khrih cross parah kan sual leiba ai ah thi in kan hrangah leiba in kuansak ṭheh a si. Cuih Jesuh in kan hrangih in tuahsak ciami cu zumnak le sualsirnak thawn kan cohlang a si le rundam fa sinak nang le kei in kan ngah a si. Cuih Jesuh Khrih rundamnak, rundam fa sinak unau na co zo maw? Cun cuih rundam fa pawl cu nunthar asilole siamtharmi kan si. Nunthar neitu asilole siamtharmi kan si. Efesa bung 2 cang 10nak ah cu ziangtin a ti ti le cu hi rundam fa pawl cu Pathian kan hrangih a timlam ciami hnaṭuan ṭha ṭuantu ding hrangah Khrih sungih siamtharmi kan si a ti. Filipi bung 2 cang 13nak ah cun cuih Pathian in kan hrangih tumtahnak a neihmi kan duhnak ding hrangah le kan tuahsuak theinak ding hrangah kan sungah amah Pathian lala kha hna a ṭuan rero tiah in sim a si. Cucu Pathian ih sersiammi, duhdawtnak thawi a khatmi, a kutsuak, Pathian ih kutsuak famkim sinak, kan sinak diktak, Pathian hmuihmel keng ih sersiammi kan sinak kha kan ngahsal theinak ding hrangah a si. Cun cuih zumtu pawl, nunthar a nei pawl le siamtharmi pawl cu Pathian ih thlahmi palai, palai thlahmi kan si. Cucu John bung 20 cang 21nak ah cun Pa in i thlah vekin nannih khal ka lo thlah a si, tiah Jesuh in a ti. Cun Matthai 28:19, 20nak ah leitlun khuazakip ah va feh uh a ti. Cun Tirhthlah bung 1 cang 8nak khalah Jerusalem, Judea, Samaria le leitlun khuazakip tiang va feh uhla ka tetti nan si ding, tiah a rak timi si. Curuangah u le nau le nu, Pathian ih sersiammi sin sualnak ruangah a tlusemi kan si. Leitlun dan ih kan zuam reromi cu in pilter sinsin. Zumnak le sualsirnak thawn Jesuh in in tuahsakmi rundamnak kan rak cohlang si le Pathian fa sinak kumkhua nunnak kan nei ih cuih mithar, nunthar, siamtharmi pawl cu Pathian in hmuihmel keng kan sinak ding hrangah nitin kan sungah Pathian hna a ṭuan rero ih cuih zumtu nang le kei cu hi a kekkuaimi leilungpi ah, a siatralmi, a tlusemi leilungpi ah palai si dingah in rak thlah sal a si. Hi rundamnak thuthang ṭha hi kan zum, kan pom, kan theih ih kumkhua nunnak kan co kan ngah lawng si loin a thei hrih lotu pawl hnenah sim le phuang sawng dingin nang le kei in ṭuanvo kan nei si, tiah thazaang ka pe aw duh si. Lungawi Pathian in ngaitu zate thluasuah lo pe hram seh. Amen.